Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Opulumutsidwa aja ankayimba nyimbo ya Mose. Inu ndine, ngakhale pa mavuto, tizimba nyimbo ya Mose. Tikupita kumapeto kwa chaka cha mpingo, tizimba nyimbo ya Mose. Pamene tikukonza zoti tilowe mchaka chatsopano cha chipembedzo, tizimba nyimbo ya Mose. Nde ndikufunseni, ndiliti limene mudaphunzira phunziro la moyo wanu? Zonsezotu tiziona mkatikati mwa mawu athu a tsiku la lero. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu pa 27 November chaka cha 2024 ndipo ndi Lachitatu la mulungu wa 34, mulungu womalizira wa pa chaka. La Mulungu likubwera ndi kamuthemuthe, nyengo ya Adventi, chipembedzo, tikusintha chaka cha mpingo. Ndipo mawu athu oyamba a tsiku la lero akuchokera m'buku lomwe lija takhala tikuona, buku la Chivumbulutso, mutu wa 15 ndime ya 1 kulekeza 4. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Leah Mwagomba a Catholic Women Association kuchokera ku St Pius Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 98, akuti, "Nzodabwitsa ntchito zanu, Ambuye inu Chauta. How wonderful are your deeds, O Lord." Muja ndimanenera, tonsefe tili ndi zifukwa zoti timtamandire Mulungu wathu. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera. Tikupitiriza kusinkhasinkha za kumapeto kwa nthawi, ndipo lero tili mmutu wa 21 ndime 12 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Abale, tiyeni tisinkhesinkhe limodzi, chifukwa Mulungu amafuna tikamva mawu ake tizisintha. Mulungu amafuna tikamva mawu ake tizikula. Mulungu amafuna tikamva mawu ake tigawane ndi anzathu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Chivumbulutso. Ine Yohane ndidaona kumwamba chizindikiro china chachikulu ndi chododometsa: angelo 7 okhala ndi miliri 7. Miliriyo ndi yotsiriza, pakuti ukali wa Mulungu uthera pa imeneyi. Kenaka ndidaona ngati nyanja ya galasi losakaniza ndi moto. Ndidaonanso anthu amene adapambana chirombo chija, fano lake lija, ndi nambala yotanthauza dzina lake. Anthuwo adayimirira pa mphepete pa nyanja ya galasi ija, m'manjamu ali ndi azeze owapatsa Mulungu. Ankayimba nyimbo ya Mose, mtumiki wa Mulungu, ndi nyimbo ya Mwana Wankhosa uja. Mawu ake ankati, "Ambuye Mulungu Mphambe, ntchito zanu zazikulu ndi zododometsa. Inu mfumu ya anthu a mitundu yonse, njira zanu nzolungama ndi zoona. Ambuye, ndani angapande kukuopani ndi kutamanda dzina lanu? Paja ndinu nokha woyera. Anthu a mitundu yonse adzabwera kudzakupembedzani, popeza kuti ntchito zanu zolungama zaonekera poyera." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "Zisanachitike zonsezi adzakugwirani ndi kukuzunzani. Adzapita nanu ku milandu ndi ku nyumba za mapemphero, nadzakuponyani ndende. Adzakuperekani kwa mafumu ndi kwa akulu ena aboma chifukwa chotsatira ine. Umenewu udzakhale mpata wanu ondichitira umboni. Tsono mudziwiretu kuti musadzachite kukonzekera mawu oti mudzawayankhe pa mlandupo. Ineyo ndidzakupatsani mawu ndi nzeru zimene adani anuwo sadzatha konse kuzikana kapena kuzitsutsa. Makolo anu omwe, abale anu, anansi anu ndi abwenzi anu amenewo adzakuperekani kwa adani anu, ndipo ena mwa inu mudzaphedwa. Anthu onse adzadana nanu chifukwa cha ine, koma silidzatayikapo tsitsi lanu ndi limodzi lomwe. Mukadzalimbikira, ndiye mudzapate moyo wanu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, tili mmulungu wotsiriza wa chaka cha chipembedzo, ndipo monga takhala tikunenera nthawi zonse, tikamapita kumapeto kwa chaka cha mpingo kumakhalanso kalawe wa moyo wathu mmene umakhalira. Kumapeto amationetsa kuti lidzakhala tsiku la chiweruzo, lidzakhala tsiku limene aliyense adzaweruzidwa pa zimene adachita, lidzakhala tsiku loti kudzachitika zoopsa. Anzathu achisilamu amati tsiku la kiyama. Ndipo lero tamva mu uthenga wabwino kuti pa nthawi imeneyi kudzakhala mgwireni mgwireni. Masiku akamapita kumapeto kudzakhala kuperekana, bambo kupereka mayi wake, abwenzi kuperekana. Tikuziona kale pakati pathu. Koma kuti zimenezo zikadzamba kuchitika, musadzatenge kuti tsikulo lafika kale. In fact, mudzapange raise up your game, chifukwa chipulumutso chanu chayandikira. Inu ndi ine tikamaona zozizwitsa m'moyo mwathu, tikamaona zododometsa m'moyo mwathu, tikamaona zinthu zina zoti ukaona nkuomba m'manja kuti kani, zina zochititsa mantha kumene, Ambuye Yesu akunena kuti m'malo mongoyang'ana zimenezozo, ife tiziyang'ana the best side of it. And what's the best side of zinthu zimene zimatipatsa nkhawa, zinthu zimene zimatikhumudwitsa, zinthu zimene zimatithetsa nzeru? Akuti tizizindikira kuti chipulumutso chathu chafika. Our redemption is near. What is to be proud then of? Tizikhala okondwa chifukwa chonena kuti tonsefe tikudikira tsiku la Ambuye, tonsefe tikudikira tsiku limene tidzaweruzidwe, tonsefe tikudikira tsiku limene sitidzamva njala, sitidzamva kutopa, sitidzamva kulira, sitidzakhala kunamizidwa, sitidzakhala m'maluzi, sitidzasowa mafuta, sitidzasowa this and that, sitidzasowa chilungamo. Ndi tsiku limene zonse zidzakhale pa mbalanganda, ndipo Mulungu wathu wachikondi adzationetsa ulemerero wake. Koma chofunikira, tiyambe kaye tadutsa mng'anjo imeneyi imene tikuyenda moyo. Tikamachita pemphero lathu la Amayi Mariya, timanena kuti we should pass first in this valley of tears. Like God, we must be tested by fire. We must be purified to be worthy of that day. We must be ready all day. We must treat each other with respect and dignity. Amene adapambana pa tsikulo, zimene akuona Yohane tsopano mmawu athu, akuti amayimba nyimbo ya Mose. There is joy in conquest. Nyimbo ya Mose inali nyimbo yopambana. Mukumbukira tikawerenga pa mukayipeza pa Exodo 15, timanena pa Pasaka paja, ati zitangotero, Aisraeli aja atangoti awoloka nyanja ija, agonjetsa Farao ndi ankhondo ake, akuti Mose adayimba nyimbo, ndi amanena, "Tidzayimba nyimbo ya Mose, ndidzayimbira Chauta ine chifukwa choti wapambana, chifukwa wapambana." Inde, nde Yohane akuona zimenezo ndi masomphenya kuti anthu ankayimba nyimbo ya Mose. There is joy in conquest. Anthu amene adagonjetsa, anthu amene adagonjetsa nsanje pansi pano, anthu amene adagonjetsa katangale pansi pano, anthu amene adagonjetsa kuzikonda pakati pano, anthu amene adagonjetsa kusinjirira pakati pano, amayimba nyimbo yopambana, amayimba nyimbo ya Mose. Mkatikati mwa nyimbo ya Mose muli chani? Chifukwa inu ndine ngati tikufuna tikhale anthu opambana, tidziwe kuti chimene chidampangitsa Mose kuti ayimbe nyimbo imeneyi, mkatikati mwa nyimbo imeneyi muli chani. Ndimafuna kuti mwachangu kwambiri tiyang'ane mfundo 7 zimene zili mnyimbo ya Mose. Muli zambirimbiri, koma zimene ndangosankhulamo, tikawerenga Exodo 15 ija, choyambirira akuti sadayimbe yekha ayi, amayimba ndi Aisraeli. Nchifukwa pa Pasaka paja timati Mose ndi Aisraeli onse adayimba kuti. Ngati tikufuna kuti tizimba nyimbo ya Mose mmoyo mwathu, yambira pasi pompano ukafika kumwamba kumene tikuyembekezako, tiphunzire kukhala bwino ndi anzathu, chifukwa nyimbo yopambana sitikayimba tokha. Chipulumutso inde ndi nkhani ya ine ndi Mulungu wanga, koma timaperekezana as a church, timaperekezana as a family, timaperekezana as ansembe, timaperekezana ngati Akhristu, tikuperekezana ngati gulu la Tiyankhule na Ambuye. Sadayimbe yekha ayi Mose. Chachiwiri, he was praising God, Mulungu wopambana. not human conditions. Sakunena kuti Mose amayimba kunena kuti tapambana chifukwa kuti tinathamanga kwambiri, kapena magaleta athu, ng'ombe zathu, abulu athu anali amphamvu. Ayi, akuti ankayimba nyimbo kutamanda Mulungu ogonjetsa. In whatever zimene timachita pasi pano, tribute izipita kwa Mulungu, osati nzeru zanga, osati ndimawerenga kwambiri, osati ndalima kwambiri, osati ine ndimalimbikira, ndatsira fetereza kwambiri, osati ine anthu amandikonda kwambiri. Everything chimene tapambana mmoyo uno, kodi suja Paulo amanena kuti pamavuto, pa mtendere, zonse tiziti Ambuye zikomo? So in everything that we pass through in life, tribute must go to God. Chachitatu, Mose amakumbukira zimene zachitika m'moyo mwawo kuchokera nthawi ya makolo ake, chifukwa kunena, "Ndidzamtamanda Mulungu wa makolo anga, wa atate wa makolo anga." Inu ndine tisamayiwale zimene Mulungu watichitira by acknowledging history yathu, kuti ndifike tsiku la lero ndadutsa potani. Chachinayi, pamene Mose amayimba nyimbo yopambana, akuti amamulonjeza Mulungu kuti adzachita bwino mtsogolo. He was singing the future promise to do well, chifukwa timaona Mose akagwa amakumbukira mission yake, amadzuka nkumapita chitsogolo. Inu ndi ine tili ndi kufuna kwabwino, khotekhote ngwanjira zikagwa, tikalephera ngati banja, ngati mpingo, ngati ansembe, ngati asisteri, ngati akhristu, ngati dziko, tizikhala pansi ndikupanga khale postmortem. Talephera chotani? Tipita bwanji chitsogolo? Munthu amene akudziwa kuti afuna adzayimbe nyimbo yachipambano amadzuka akagwa. Chachisanu, akunena kuti mavuto anthu ena, mnyimbo muja akunena kuti mavuto anthu ena adawaonetsa ukulu wa Mulungu. Anthu ena akamapunthwa mmoyo, anthu ena akamalephera mmoyo, anthu ena akamagwa mmoyo, ndiziphunzira kuti Mulungu akuyankhula zotani kwa ine. Pamene Farao ndi ankhondo ake ndi magaleta awo anali kugwa, Aisraeli ndi Mose amaona kupambana kwa Mulungu. Nkhani kuchokera ponena kuti anthu amene adagonjetsa ankamva akuyimba nyimbo ya Mose, nyimbo yopambana. Potsirizira kuti Mose, tanena kuti mwa zina anayimba kuti Mulungu ndiye amene ali, adzakhala ndipo ali nthawi zonse. In whatever we do, tizidziwa kuti Mulungu sasintha, monga amanenera pa Aheberi 13 ndime ya 8: "Mulungu dzulo, Mulungu lero, Mulungu mpaka mtsogolo." Pachina chilichonse chimene tizichita, tizidziwa kuti timasintha ndife komanso ndi maonekedwe athu. Koma chondisangalatsa, akuti amayimba nyimbo ndi anthu amene adali atazunzika, adali ataphedwa, adali ataona nazo zipsinjo zosiyanasiyana, koma mapeto ake Mulungu adapambanitsa. Anthu amene akuyimba nyimbo yotamanda Chauta. Nde monga ndinafunsira kuchiyambi kwa uthenga wathu wa tsiku la lero, when did you learn your most important lesson in life? Tikamakamba za maphunziro akuluakulu a moyo wathu, ndiliti mudaphunzira za chikhulupiriro chanu? Ndiliti mudaphunzira kuti mukhale munthu woona, honesty? Ndiliti mudaphunzira kuti mukhale munthu amene ali ndi ma values, ka kulemekeza makolo, kulemekeza dziko, kulemekeza zaeni? Ndiliti mudaphunzira kukonda anzanu? Ndiliti mudaphunzira kufunika kowatenga ena ngati ofunikira? Ena mwina tidaphunzira zimenezi titalowa msembe, tsiku limene timalowa msembe anthu akutiimbira, nzokoma kwambiri. Ena tidaphunzira tsiku limene timakalandira degree. Ena tidaphunzira kufunika kwa anthu ena tsiku limene mwina ankatipanga promote ku ntchito. Ena mwina tidaphunzira zimenezi tsiku limene tidapeza phindu lambiri, mwina nthawi imene anthu amatombera m'manja. Koma zona zake nzakuti anthu awo adapambana chifukwa cha mavuto amene adakumanamo. Maphunziro oopsa, maphunziro abwino, maphunziro amene ndiokhalitsa m'moyo mwathu, sitimaphunzira pamene tili pamwamba pa phiri. Maphunziro akuluakulu amoyo timaphunzira pamene anthu akutiseka, timaphunzira pamene anthu akutinyogodola, where we are humiliated, pamene tayiwalidwa, pamene tanamiziridwa, pamene tikusalidwa, pamene tikudwala, pamene anthu sakutilabadira, pamene tili tokha, pamene taopsezedwa, pamene tathedwa nzeru, ndi pamene timaphunzira maphunziro akuluakulu amoyo. Nchifukwa chake tsono, nthawi imene tikuvutika, nthawi imene tili tokha, nthawi imene tagwa, nthawi imene tatsiridwa matope, nthawi imene anthu akutiseka, nthawi imene anthu akutinamizira, tiphunzire kuyang'ana kwa Mulungu, chifukwa ndi mkatikati mwa nyengo ngati zimenezo mmene Chauta amakhala akuyankhula ndi ife. Ndi mkatikati mwa nyengo ngati zimenezo mmene timadziwa kufunika kukhala ndi abwenzi enieni, mmene timadziwa kufunika kukhala ndi moyo wathanzi, mmene timadziwa kufunika kolemekeza zinthu za ena, mmene timaphunzira kuti sindidzachitanso chibwana ndi zinthu za izo kapena izo. Lero akuti amayimba nyimbo ya Mose, anthu amene adapambana m'mavuto awo. Mulungu mu uthenga wathu uja sakufuna kuti tiphedwe ngati amalitiri. Mulungu sakufuna kuti ife basi tidzipereke, atidule makosi kuti tinene kuti, "Ha, basi, ine ndifuna ndikhale mmartyr wa Mulungu." Ayi, but we can be martyrs in our own perspective. Pa Chingerezi pake amanena kuti we can be dry martyrs. Ndeno pamene tiperekera umboni nthawi ya ma contradictions, khala ngati ena akudzitsutsa, ena akudzitsutsa, ife ndikunena choona. Pa nthawi imene tiyesedwa, ndikusowa ichi koma pali mwayi woti ndikutha kugwiritsa ntchito izi, ayi, izo ndi zayene, ndilemekeze. Ndiye nthawi imene tingachitire umboni Ambuye. Nthawi imene adani atiopseza chifukwa cha ma values amene timasunga, chifukwa cha Chikhristu chimene timasunga, chifukwa cha unsembe umene timasunga, chifukwa cha chikondi, chifukwa cha kulemekeza banja lathu, ndi nthawi imene tingakhale dry martyrs. As we strive for holiness, let us pray for each other to finish well the rest of life. Let us pray for each other that our faith and service towards each other must be renewed each day. Nzotheka titadalira Ambuye nafenso kumayimba, osati kudikira dziko limene likubweralo, kuyamba pasipo mpano kuyimba nyimbo ya Mose, nyimbo yogonjetsa, nyimbo ya mtendere, nyimbo yozindikira kuti Chauta amakhala nafe. Muyimba nyimbo yotani lero? Tikadakonda tonsefe pamene tayimapo tiyambe kuyimba nyimbo ya Mose, pozindikira kuti Mulungu wathu akutipempha kuti ndokhawa anthu amene alimbikira mchikhristu chawo amene angayimbe nyimbo ya Mose. Tili mu tsiku lachitatu la msonkhamsonkha wathu. Mwakoza mapulani otani? Mwapereka kale? Muthandiza ndi chani? Mutha kuthandiza ndi chuma chanu, ndi mapemphero anu, kapena kuwayitanira ena kuti athandizirenso gulu lathuli. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.